Halo, selamat pagi. Selamat pagi, kawan-kawan. Maaf ya, lambat saya buat video, terlampau sibuk ini ujung tahun. Jadi pada hari ini saya mau bagi tahu sikit saja. Saya tidak pergi hutan, saya tidak buat video di kebun, dan saya di rumah saja hari ini sebab banyak kerja lagi mau dibuat. Oke, guys, saya minta maaf bagi yang sudah melawat video saya, yang sebelum lawat video kamu juga, saya minta maaf. Nanti saya akan tengok satu per satu ya. Makasih yang sudah subscribe saya. Makasih karena sudah menonton semua video saya. Dan pada pagi hari ini, guys, saya ucapkan selamat tahun baru. Semoga di tahun ini akan membawa lebih lagi berkat dalam kehidupan kita sehari-hari. Dan kita terlepas daripada segala masalah dunia. Oke. Pada pagi hari ini, saya mau kasih tengok kamu apa yang saya buat masa saya tidak kerja kah, macam ada masa terluang. Ini, guys, ini saya buat sekarang, saya belajar lagi buat ini balik. Yang dulu anak saya baru satu tu, saya belajar ini. Saya belajar ini dari kawan-kawan. Bakul daripada kertas, buat bakul daripada kertas. Dan hasil lumayan juga, guys, kalau rajin buat. Kalau cantik kau buat, kau boleh jual juga. Ramai pembeli saya dulu, ramai kawan-kawan dari kampung-kampung sini juga lah. Jadi sekarang saya mau buat balik untuk memenuhi masa yang terluang. Kalau hujan kan, musim sekarang hujan, inilah kerja saya. Kalau di dalam rumah saja ini. Kalau bukan tanam bunga, inilah kerja saya, guys. Jadi buat masa ini ada banyaklah saya terbuat. Ini saya simpan siling. Ini ada siling, guys. Ada siling saya buang sini. Jadi lama-lama dia terkumpul. Tabung pun boleh juga, tapi saya belum buat tabung. Buat masa ini saya buat bakul dulu. Ini bakul daripada kertas, guys. Ini sebelum apa lagi, ini mau digam dulu, si gam dia. Gam, baru kasih cat. Tapi saya belum buat, terlampau sibuk ni ujung tahun. Buat masa ini, baru ini saya terbikin, guys. Dan ada lagi yang besar. Tapi itu pun namimik sudah, saya tidak masa mau apa, kasih gam dia. Jadi di atas sana masih ada tiga lagi, satu yang besar. Sekejap saya kasih tengok kamu. Ini, guys, ini pasu besar, tapi belum siap. Belum lagi siap, penuh barang sudah nah. Ini saya belajar dari YouTube juga, dari kawan-kawan dari Thailand. Ada subscriber saya satu orang dari Thailand. Jadi dia selalu buat dalam video dia, dia buat ini. Jadi saya belajar satu per satu daripada dia, dari video dia orang. Banyak lagi, alamak, bersemut. Banyak lagi apa? Banyak lagi cara yang lain. Buat saging pun boleh, tapi kekurangan saya kertas sekarang. Tiada orang jual kertas. Surat kabar lama, guys, nah. Ini namimik sudah ini. Nanti saya gam dia, belum lagi siap ni, guys. Belum gam. Oke. Ini pun ada saya buat, tapi ini sudah jadi tempat barang-barang. Simpan ini. Tempat apa sajalah. Jadi ada lagi. Ini pun penuh barang-barang sudah. Ini pun ada. Ini yang duluan saya buat. Tapi saya mau buat yang cantikan, saya cari dari YouTube, saya belajar. Jadi nanti akan datang Saya akan buat di video untuk mau ajar ini. Oke, guys. Terima kasih. Ini saya belum siap.